Hi, hi, welcome, welcome. Aji toh simple sabji khabo de, simple sabji, Naga style na. Marcha sabji, gravy karne na, marcha sabji. Utu ki ase, suka mas dali na banala na. Aro mushroom, egg, anda fry, passion fruit la utu leaves toh na. Pressure karne bishi bhal ase koina etu para. Start kuru dei. Mushroom toh. Wow. 10 minutes ena pakaise de moi. Tai ekla na. 10 minutes pakaise. Aro khali olop fry kura ase de. Marcha aro tomato aro onion khan dali na na. Olop bi fry kuri na ase. Moi toh bishi khushi pai. Etu marcha khan aro tomato khan half fry kura toh na. Aro pressure thakise koile, ena cheese toh khabo lage. Wah. Ase de karwa da. Bahut tasty hai. Spicy. Moikhan Naga manu khan toh aro bosti te thaka khan toh ene marcha sabji te etu khan thakile hoise. Thik pra khabole ase. Half fry marcha na. Etu Aki Funny la etu best ase. Bishi rough ase na. Spring onion dali na bana ase na. Smell tu. Bishi karwa ase, karwa ase koile na. Moi bi etu toh first time khai ase, etu kacha kacha tu na. Olop tel dali na fry kuri na kha tu, nimok olop dali na na. Etu best ase, kacha bi bhal ase. Kacha tu first time. Mushroom toh olop crunchy hoina na. Badhiya hai re, badhiya hai. Etu wala mushroom toh ekta thali bi khabo paribo nishina ase. Over mitha. Kacha bi taste ase hoile fry wala best moi karne toh. Thik ase, next video te log kuribo. Aro cho support aro like, share, subscribe toh napahoribi de. So next video te log kuribo de etu.